Vamos preparando todo lo que es Los buques de ritmo, presentes también los buques de ritmo, los B-Boys de la nueva escuela y de la vieja escuela, están todos unidos, están invitados a venir acá. Los B-Boys de la hacer pista. un poquito la ronda. a esas palmas, vamos, a ver gente, vamos a esas palmas. En vivo, Adoro Dance, Shallow Power, Punto Negro Cheto. ¡Vamos, Alex! ¡Vamos, Alex! ¡Big Boy Alex! Haciendo todo lo que es Freak Dance. ¡Oiga! Las monedas pueden venir acá, ¿no? Las recibo también, vale. ¡Oh! Ahí viene mi Boy Goku. Hola, hola. El pañuelo, pero tiene insecto, ponte el pañuelo. ¡Oh, sí! Pero tiene insecto, pero ponte el pañuelo. Estoy grabando, Julio. A ver, los B-Boys. Estren, grabalo, Goku, toma. ¡Todo el dolor! ¡Vamos a la palma! ¡Fuerte el aplauso! ¡Siempre el amigo Goku! A ver. B-Boy, Andrea. A ver la palma del público de los chicos. Palma, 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 palma. A ver arriba ese público. A ver, gente, acá tenemos un niño perdido, Vamos con la palma hacia arriba. Un bailarín que se suba más en la fiesta de esta noche. Gracias, ¡Sabe! ¡Sabe! Ahí va. Recién viene de los 15 directamente a bailar a la plaza. ¡Fuerte el aplauso! ¡Azul! Ahí viene Azul, mi gol Azul. El deporte preferido de todos los chicos. ¡Es muy bueno! ¡Es muy bueno! Muy bueno. A ver, a ver. Vivo y Leo. ¡Oh, sí! Que los old socios no se pasan. A ver si no hay una batallita old school y nueva escuela. ¿Se animan? La capital. Un poquito más de música fuerte. Levanta la música. Bien ahí. Palmas, a esas palmas. Todos haciendo palmas. Que esa es una fiesta. Ya pasaba la gorra, ¿eh? Vamos, sí, vamos, palma, palma. A ver la gente de esa palma con el señor Electro. Dale. Le agradeceríamos a la gente una mini colaboración de 100 pesos. Un poquito en éxito.
Se nos puede filmar, Ahí está, le salió el negro quieto, bailando, demostrando un poco lo que es. El negro cheto haciendo breakdance. Otro personaje de la old school de Córdoba. ¡Un bigoncito! Leo, Vivo y Leo, está bailando acá para todos ustedes. Leo también ahí. Otro personaje de la old school de Córdoba. Callejera de Córdoba, capital. Él es el ruso que peleó con Rocky. El Rocky 5. ¡Dale, dale! Haciendo acá la previa para que entren los buques del ritmo. La Calinchis. Molino. El molino del Calinchis. ¿A qué le ponemos que es en serio? No me acuerdo todavía. Y voy Eric que no me dejase nunca, vaso. La papa. Pero que nos conocimos está igual. Queremos escuchar el aplauso del público fuerte, vamos. Breaker Sebastián. Y enseguida entra Melanie. Ya se tiene competencia en diciembre. ¡Vamos! ¡Come on, ladies! ¡Vamos, Electro! ¡Hola, yeah! Este hombre tiene 60 años. El niño perdido. Y tiene toda la diversión. Es el niño perdido, su padre. Está por ahí, por favor, con el palo. A ver si le cedemos las palmas. Lo reciclamos. Con 60 años y su baile tan original. No tomó nada, Vamos, dinero. Ahí se prende todo la locura de la hija. Bueno, ahora después de Ale, ya preparando la ronda para escuchar el hilo que